sih per minggu. J, Pak. Kurang rame ya teh. Sampai 200. Salam. Shalom. Selamat Advent madihita saluhutna. Selamat Advent. Ada orang sotapuka per mingguata, upat orang hami. Ala kebetulan jadwal ni BB2 nuaing marbinggu. Ala itung pesongoni las dorohata, budang doruas ni huriat tarap dohotita. Ala di patupa bek BB2 don, gabe songon Natal ni wekna. Dangna gabe marpes tanian alai asa sada hami rotu bagas joroon makalason asini rohani Tuhan gatini liturgi dibayan man non tikina majaha epistel ima liturgi ni pestata maju matu jolo na mar liturgi na paduahon dung sipul titing manang warta jemaat dihita pinasaha ma tu sahala ruas ni wek Bukit Barisan 2 madok hata selamat Natal dohot harapan tu hita tujulan nyarion dung sipul amang na pasaton hata lasni roha di hita pasat tabi ma tu sahalak ina laho mabayan tangyang dua sapaat jadi dang amang namar titingan non mabayan dua sapaat awalan selesai di jahahon nasi detikting Roma nama dok hata dung sipuli Roma nama patupa dua sapaat tapasonang marohata martang yang mahita di bagasan rohat tabi amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus pinasahat matabe tu sude hita ruas ni huria namar pungu di Advent na paduahon sadarion. Selamat Advent madihita saluhutna. Selamat Advent. Nalom marohani roham tu Jehovah ale Israel. Ai para si roha do Jehovah jala gudang do haluaon di ibana. Pinujimat Tuhani, nebatani Israel, ala ditopot bangsona, jala dipatupa haluauna, dipatidang do dihita tatut haluaun, dibagas ni si Daud naposonay. Diari sadarion tamahi tamandok mauliate tu debata, na say mangaramoti perdalanan ni Huriana, nung ngasahat hita tu minggu Advent paduahon, na managam do hita di haroro ni Kristusi, Naho mabuan haluaw dihita. Asa maluwa hita siyan parhatobanan ala ni dosa. Songoni dohot siyan ragam ni hasusaad di portibion. Nuaeng penung ngajonok haluaw ni. Taparade marohata laho madjakon. Tahedehon ma Tuhani nang ro mabuan tuay.
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Babuah hamu matu borusion. Idama nunga roha tuon mi. Idama ihutu ibana do upa silehononna. Jala pamalosonna di jolona. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ali Tuhan debata. Ajar honma tuhami aturanmu. Unang tadikon hami. Patonggor mamatami. Asa hutad hami hatuon nami nasian hoi. Pargogoy hami marhite-hite hatam. Padao masian hami nasa poda nalipe. Sa itogihon mahami di akadalanmu. Asa hutad hami ho. Hanguluan nami. Manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anak mi. Amen. Marada hita. Mohon maaf. Roda dule honona dihita sasude sana lubongotona luan rohatabe tuwisehitaon maju Tangihon hamuma patik ni debata di minggu Advent paduaonon. Imana tersurat di pangukapun biddu tolu ayat 20. Songonon manidok. Idama na jongjong doa udi jolo pitui manuktuhi. Ya adong na manangihon sorak kudohot mangukap pitui. Bongot maau tu ibana. Mangan maahu rap dohot ibana. Jala ibana rap dohot au. Ido sahatna. Atong rap manginugo ko mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Kabigi ma ende puji-pujian. Kursian baik BB2.
Ada deh kita. Dulu maono Tuhan, bege aku kun, rodo tu akadongan, topot nang awon. Yesus Tuhan, bagi anggukon, rodo tu akadongan, topot nang awon. Kurian itu hatta di bagasan rohana hohom tatopoti ma dosata nagudangi tuadu pandi debata martangyang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Say narodo hami tujulum. Alahu hilala hami. Rikot do asini roham di hami saluhut halak pardosa. Nuaeng hupaserep hami diri nami di julum. Jala hupar hatopot hami. Tung na jot-jot do hami manibil sianak kadalanmu na badia. Songon biru-biru na lilu. Di minggu adpen na paduahonon. Natukido hami di adopan mi. Mangido hasisaan ni dosa nami sian ho. Ale Tuhan debata, asima roham di hami, jala say parbadiay mahami. Ali debata nami, wida hami do pangiring-iringonmu di hami huriam. Atik pesay godang akka hamaulon hubolus hami. Alay di pade makhodo sa luhut nai. Gabi tarbahen hami mamulus na sa partikian. Nuaeng nung ngasahat hami tuat pen na paduahon. Jala di paingot hami naung jonok do haluaon si jaloon nami. Asima roham di hami. Sayo tapi mahamion mangulahon na sa dosa. Tungunang pabali hami siat jolom ala ni dosa nami. Ajari mahami mamakke partikian. Sasay hobas roha nami. Bahimaima harorom. Mabuan haluaw ni di hami. Ale Tuhan debata, asima roham di hami. Lehon mahamubaw ni roha di hami be. Asa dapotan hanguluan si saleleng nileleng na hami. Sesama sa luhut hagiduhon nami dohot pangalawasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasa saday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagugoon ni todi parbadia. Asa tarapul situ turo hanami majauho. Asa patun tigor jala daulaut hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tigil mapingolhi di soranai sotong sabiangkui di haroronai Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosa. Songonodo pagkahulongi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon.
Asa unang mago ganong na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling nileling na di ibana. Asa ngapon ma dilibata na diginjam. Amen. Marede hita. Hosiana tatapa, aminah di rajaanmu. Togu matu di bata, ami akasihmu. Sesungguhnya Tabege ma hatani di bata turpuk niari minggu adpen padua honon imana tersurat di Markus bidusada mamuka sian ayat sada sahatu walu tabege ma. Onma mula ni barita na uli ni Jesus Kristus. Hombar tunatar surat di panurirang Jesaya husuru masuruaki patujolo ni bohim si pature si dalananmi. Suara ni naman jauh-jauh di halongonan, paturehamu madalan di Tuhani, pahornop hamu masih dalanan nai. Di halongonan dosi Johannes mandidihon, jala menjami tahon pandidion hamu baon ni roha, laho pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisi nitano Judea, ro di sude halak Jerusalem, manopot ibana jala di pandidihon do nasida di batang ait Jordang. Dung ditopoti bedo sana. Ihanggo si Johannesi ibuluni unta do ulusna jala huluk kuling do hohosna akase hapor do hot situak niloba do si panganonna. Odo jamitana na Roma siap pudiku na gumogu sianau na hurang tamadu au paudukau makar hari tadi di sipatuna. Aek do hudidihon tuhamu, alai ton di parbadia do didihonon na tuhamu. Ido sahatna martua ma akan tumangihon hatani di bata jala na upiaupsa. Amin. Marede hita. Olopon, Tuhan hatenda kundenggan di masanai, saya rahondo bandi, rotusi baluai. Olopon, Tuhan hatenda kun madenggan masanai. Tahatidak kon ma hapor siaw tay. Songon na hinatidak kon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion. Rap mahitaman dok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargugo na suatu dosan. Na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus.
anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antoni Parbadia, andorang sohaguhan, ido tuhata, na tumaon na permit, di panguhuman ni Siratus, na matatarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua-tua nuturu dumitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hudlu tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatudusani, di simay bana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mati. Aho porsea di todi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan abadia, doho di hasani dosa, doho di hatain na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak ng mate, doho di anguluan na surasuda. Amin. Shalom. Selamat Advent. Huriani tu hatta tabege maju tikting di huriat di Arminggon. Na parjolo guarne minggu sadarion ima. Minggu Advent paduahon. Topik minggu nungwa jonok haluauni. Keselamatan dari Tuhan sudah dekat. 2. Permingguan di HKBP Dame. Minggu tanggal 10 Desember 2020, patu pauta do permingguan di HKB Dame berbasis week di bagasan 2 shift. A. Pukul 8 1 pukul siawip bahasa Indonesia live streaming wek asrem veteran. B. Pukul 10 1 pukul 10 sadawip bahasa Batak wek rambung merah. Permingguan hobar tu protokol kesehatan. Torop ni bangku ni gereja na boy pakeon 37 bangku. Akan asa keluarga boy masa bangku parhudulna. Tolu. Tikting naing merbagas. A. Tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongos sarpeuma sanjaya pinem. Anak ni amata salamo pinem nahinan. Tubuh ni inata sehat buru ginting. Sian kabajahe. Huria HKBP Dame pematak siatar dohot korwana rini Ariesta boru si mangucong boru ni amatta midian si mangucong tubuh ni inatta Dame rotua boru manulang sian jalan bunga jaitun Huria HKBP Dame resok Dame pematang siantar pamasu-masuon di hari Sabtu 12 Desember 2020 di HKBP Dame resok Dame pematang siantar masuk jam 10 sadawip. B. Titik perjolo do titik paduahon. Neng majalo pasu-pasu pardonga sarepioma immer togarma luban raja este anak ni amata pe luban raja tubuh ni inata situa A bor si manuk galit sia jala Jenderal Sudirman gang sepakat nomor 10 sia Duri Riau. Huria HKBP Sipang Padang resok Sipang Padang Duri distrik 30 Riau pesisir. Dohot Orwana Josephine Nopriti boru hulu ST boru nyamata atieli hulu tubuh ni inata beri meri boru nenggolan nahinan sian jalan pantai timur Huria HKBP Dame resok Dame pematang siantar distrik 5 Sumatera Timur. Pamasumasuon di hari Sabtu 12 Desember 2020 di HKBP Sipang Padang resok Sipang Padang Duri distrik 30 Riau pesisir. 4 Nasorang. Nah di hari Sabtu 20 November 2020 di basa-basa hotu-hatta do seorang sadada dana bawa di keluarga B Huta Julu Inang Bursi Tanggang sian wek PNK 2 hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna. 5 rapot perhalado resort di hari Senin 7 Desember 2020 jam 10.05 patupan di huriat tado rapot evaluasi program dohot anggaran. Onom padidion nabadia. Di hari Sabtu 26 Desember 2020
pesta Natal paduahon patu pon ni huriatta do padidion na badia tu poso-poso anak kon ni huriatta pitu tu pak tu distrik di minggu sadarion onom Desember 2020 papungu peliat tujolo do hita marhiti amplop laho manupahi patuluson program di distrik 5 Sumatera Timur walu program Dewan Marturia patupon ni Dewan Marturia do Natal di bagas ni keluarga ruas ni huriatta tuaka na marsahi narenge doh na patut si kunjungan alani di data si tua wekma dia ada dilapor hot tu Dewan Marturia sia sinode godang di patu pahaka BPdo sinode godang di tanggal sia saat tu tanggal 10 Desember 2020 maringanan di seminarium Sipoholon tema uhalu homma di pudikku koyahi ma akkana di jolokku Pilip pitolu ayat 10 satu ayat 10 subtema edenggan di rohan itu di perbadia nang di roham maguduti pakkubasionon sahat tutik kenengro ulau 15 ayat 20 hobar tusi borhak dosia kuriatta padita resort amang padita erneng golen seteha doh situa bemunti SH maddohoti sinode 10 pilkada hobar tu program ni pamaretata tu taringo tu pilkada di hari Rabu sia Desember 2020 asaria mahitaro tu TPS laho memilih hobar tu pilna pilih B jala taingot ma na perjolo mabuan harotas model C pemberitahuan KWK 2 mengenakan masker tolu membawa KTP elektronik atau surat keterangan perekaman KTP dari Disduk Capil 4 membuat alat tulis manang pulpen bunga altar napa tu paho bunga altar sadarion imasian keluarga F situmorang inang borusi tanggang sian wek bebesada muliati madisan inasida tik-tik tebahan di hari Minggu sadarion onom Desember 2020 borhak doror sini huriatnya sian wek pemda 2 tu 3 ras lao patu pahon Natal wek saya di dongan tuhatta mana sidari lao borhak dok namulak sian inganani tu siat taron titik parhepengon dok pemakai sopo akan nomor sahid boy mata jaha di karotas titik larung di tengah tebe mulai hati madihita mulai nang tuhatta shalom pinasahat ma tu amang JTH Sitorus lau pasaton ata lasneroha dihita Salam. Horas madi hitawas saludna. Selamat apen. Perjulu ma tapasahat mauliate godang tutu hatta nomor 2 di bata. Na mga leon hahi pasod di hitawas saluhut. Boy hita mengikuti acara kebaktian gereja di Bagasan Tikion. Tamahi tamadok mauliate dengan basana di hita. Apalagi di situasi keadaan nuengon masa COVID sa Pulusia, boy da pehita tong mangulahon acara kebaktian di gereja. Asimarohan itu hata, say ditabay madihitaon ng hahipason. Nahuhormati hami inang Bibel Pro, nahuhormati hami sude ruas ni wek Bukit Barisan 2, dohot sude amanami inanami hamu, kita na pumudi bagas joro. Ala dilihat Tuhan tada pedihita kesempatan boy kebaktian dohot merayakan acara Natal cailam tatabay ma madok mauliate totok mamuji Tuhan tada bata jadi
jong iba di sonwaeng ima ala kebetulan acara kebaktian minggu sadarion digabung dohot acara perayaan Natal Wek Bukit Barisan 2. Jala mulu menurut na biasa di tiki-tiki akan oksalku masai gudang doa kegiatan Natal silaksana honon. Alai alani kegiatan alani keadaan situasi nuaing. Dang bui terlaksanahon beberapa kegiatan. Songoni macarana songon natabereng nakin akapar liturgi utusan nama piga-piga halak sian wek. Nah biasana dilengkapi di do akada danak sekolah minggu nakoso do akaremaja. Jai ya tuk pesongoni mau lihat mata do ketutuhat tadi mata bui de pehita mangaksenawon songoni. Jadi songo sebagai utusan iba sian ruas ni wek Bukit Barisan 2. Pasahaton selamat Natal. Jadi marhiteon pasahaton ma Tuhamu amang inang napumuhita di gerejaon. Selamat hari Natal madita salut. Selamat Advent kedua. Jala selamat hari Natal tanggal 25 Desember 2020. Selamat hari Natal madita salut. Selamat hari Natal. Jadi Asima rohani kuata saya lam ditabai manang akak keamanan dua hatehator di tahun salut. Ima pangusung ini hata sian iba ucapan selamat hari Natal. Mau dihati mari tuhata, mau dihati mari tahun salut. Horas. Oleh tadi amang terus tangi hotuhat tamasudi akka harapatai pinasaha ma tu inang nyonya pendeta Silitonga boru siboya mabuan tangyang menang 2 sapat. Tapas adama rohata martangyang mahita. Gok puji-pujian hasangapon jala hamalateon upasah thami tuadupanmu ale debata nami namarha bangsa di Banua Gijang. Mandok moleate dohami Tuhan didenggani basam asini roham napi nasahat mudi hami ganup marhai pason hami tikion Tuhan rotu bagas jorom diari napi narbadiami nunga tolhas hami dina mandohoti Advent paduahon napi namasam di ngulunami di tikion Tuhan di tonga-tongani huriami sailehon ma di hami aka hamu baon ni roha di aka pangalaho di aka pambahenan asa dapotan ngolu nasa liling-liling na di hami saluhut na napi naradim Tuhan di pamujion nami di tikion di potohodo saluhut na namasa di bangso nami di negara namion Tuhan tarpatu pahuriam marhite aka kebaktian na ikon bersiliganti manang bersip sayhoma Tuhan na toktong paingoton hami saluhut na tungpe di bagas nami hami Tuhan martangiang mamuji pasangapon guarmu alani situasi pandemi COVID-10 siaon tuhodo pashaton nami namasa di bangso nami guk biar dohami Tuhan marhite aka namasaon gabe holang di hami aka parsauran aka kekeluargaan alai pos rohanami Tuhan molutung dau hami di aka situasi nuengon dang boy hami mar parsauran nadinggan na jonok alai di tangyang nami Tuhan toktong dohu pashat hami tuho marhite tangyang nami di bagas jorom nang di bagas nami marsada-sada asi maroham Tuhan say paholang ma sahit namasa di tikion sian bangso nami sian negara nami songoni Tuhan nang di keluarga nami paingot hami asa toktong menjaga hai pason nami marhite na mengikuti protokol kesehatan napi nasaha ni pemerintah
Tuhami saluhutna. Tuhan maceragam na masa naneng sipatu pau ni huriami di bagasan samingguon songoni nang masa di saminggu nang salpu di tonga-tonga ni ruas ni huriami. Asi roham Tuhan tuhodo pasahaton nami saluhutna. Aka anak dohot boru ni huriam na marsakap neng mardongan saripe saihoma Tuhan na pasautoni lehon hai pason dinasida di keluarga nang sude akan naniotang songoni Tuhan ia nakon na sorang di tonga-tonga ni keluarga nong di basa-basa ko tu nasida Tuhan saihoma na mangalion hai pason di poso-posoi nang dinatorasna kudang aka program-program ni huriam di rapot huria di dewan marturia saihoma Tuhan nang ho mangalehon gogo di aka naposomi nang di aka ruas ni huriami lau patulusoni Tuhan nami jala debata nami songoni Tuhan nang di huriam HKBP neng di patupama sinode godang di tanggal 10 sia tahak sahatu 10 toluon saihoma Tuhan hupangasau kami sesaut ma lomoni roham di tonga-tonga ni huriami Tuhan kudang akan masa naso hatu huatu si hami alai Tuhan toktong hami marsihoho tuho lumobi huriami neng patu pahon aka periodisasi di pusat do di distrik saihoma Tuhan na mamilit na dumenggan na gabe pimpinan ni huriam di tingkat pusat do di distrik lehon hai pason di sude utusan sinode godang Tuhan nama dohoti sinode jalahoma Tuhan nama ngaleon dame di sude akan naposomi songoni Tuhan nang dinana masa di negara nami ima pilkada pemilihan kepala daerah secara khusus di kota Madia Pematang Siantar doho di Kabupaten Simalungun inganan nami di son Tuhan saihoma na mamilit aka naposom jala aka pemimpin nadinggan na marhabiaran tuho paingot saluhutna aka ruas di huriami aka keluarga nami parsidohot di nama bahen suara nasida lahu pemilihan di pemerintah nami di Kabupaten Simalungun dohot kota Madia Pematang Siantar Tuhan nami jala debata nami hubua kami sudia ka keluarga nami ya nakon nami na tua-tua nami nang ruas ni huriami Tuhan saihoma na mangaleon hai pason saihoma Tuhan nama masu-masu hami saluhutna na di bagasan parsahiton nuaing na tongon peak di podomana di rumah sakit nang di bagas nasida toktong maho Tuhan madulo nasida pasu-pasu aka ubat dok si panganon dok para medis na mengobati jala padungo haporsion nasida Tuhan asa toktong marsihohot tuho di sude ruas ni huriami nang keluarga nami na di bagasan habut ni roha arsat ni roha saihoma Tuhan na mangapuli roha nasida saihoma Tuhan na mampargogoy nasida di aka si taunoni na tua-tua nami na peak tongon di parsahiton na Tuhan Tuhan molotung di pardagingon na marsahit alai pangidon nami tuadupanmu Tuhan say padungo haporsion na majo guarmu say saut ma lomoni roham di nasida saluhut na di hatua-tuaon nasida Tuhan nami asiroham ditikion Tuhan naing pinatubegehon na posomima inang vivel pronami hatami suarami di tonga-tonga di parpungan nami di garejaon doho di bagas nami alani situasi nuaing di parmingguan nami marsaringar ma hatami di bagasan ngulu nami Tuhan marsaringar ma hatami di bagasan ulaon nang rumah tangga nami ajari hami di nama ngauhon hatami
lumobi mangulahoni di parngulun nami siganupari. Suang-songoni Tuhan pargogoi sudi akan naposom na mangula di tonga-tonga ni huriam. Sayhoma nama masu-masu nang ulau nasida. Ubuak kami secara khusus di naposom amang pendeta hutagaul. Muliate Tuhan di pemulihan. Nah saya toktong mangidohon hami tuadupanmu. Asa lehon ma Tuhan. Hama malum nasumikop di pamatang ni naposom amang pendeta hutagaul. Boy nang nasida marlas ni roha nang hami saluhut na Tuhan ruas ni huriami di aka pakobasion nasida pargugoy nang inanami Tuhan asi roham tuhodo pasaton nami ulau nami nang di aka narikot di ngolu nami Tuhan di ngolu ni aka ianakon nami sarihon ma saluhut na hurang malo hami Tuhan mangidohon ni tuadupanmu alai di botohodo saluhut na Tuhan akan narikoti di ngulu nami di pardagingon lumobi nang di partodion nami pasikok mai Tuhan di bagasan asi do tolong ni roham sesa dosa do pangalasyon nami Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami Tuho asi maroham Tuhan amin. Laho majak kon hatani di bata naneng pasahaton ni naposona maret dehita. Rode sintutu waluon nanay takupot buato rade lang diho atuon si halasodon butoktok berdikau di tahun Tuhanmu pasaran kesal sesudi Wauhon hami matutuali Tuhan pakokopon mi di hami. Naung di sesahodo saluhut dosa nami. Naung di patupahodo di hami Tuhan haluaon sian saluhut dosa nami. Jalan naung di paradehodo di hami hanguluan saleleng nileleng nai. Alani mauliate dohot puji-pujian ma di pasahat rohanami tuho. Pakokopon mi mana toktong huingot hami. Asa margogo hami di bagasan ngulu nami. Sai makirim dilas ni roha hatuaon. Naung jonok ne di pasahat to di hami. Atong pasu-pasu maminggum sadarion. Pasu-pasu mahami saluhut ruas ni huriamon. Jalo matangiang dot pamujion nami. Jala sedoktong ma gohi hami marhite todim. Asa gara hapor siao do pakirimon nami. Salele kami mangolu dope di tonga-tonga ni asianganon. Asa mai-mai mahami diho di harorom. Mabuan hatuaon ngulu na manoktong siako. Dohot pasu-pasu na gudang. Dohot las niroha nasonang. Jalo matangi yang nami urasi hami parbadiai. Jala patau hami Tuhan tumangion hatami asadong hangulua do gogo nami. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Barita nauli dihita di bagasan minggu tasadarion ima minggu advent napaduahon. Ima nadienet sian buku pesalmen 85. Mamuka mai sian ayat sia
Sahat Rodi ayat 14. Luhut mahita manangihon jala hujahama dihita songonom mahatana. Roha namanatap tukki hatuaon sogut. Roha namanatap tutikki hatuaon sogut. Saitangi honok kudo manangaha nanidok ni debata jahuba. Ai di parbaga do hasonangan tu bangsona. Dohot tuaka nani asianna. Asaunang mulak nasida tu hautoon. Tongodo donok do hatuaonna diaka namakabiari ibana. Asa mian muse hamuliaon di tanonamion. Asa pajupang sogot asiniroha dohot hasitongan. Jala masiumaan hatigoran dohot hadameon. Asa martubur sian tanui hasitongan. Jala hatigoran manatap sian banwagijang. Sailehonon ni jahu baduhuhut. Nadinggani jadi lehonon ni tanonami ma parbuena. Mardalan mahatigoran di jorona. Mardalan mahatigoran di jolona. Jala patongonon nama lakanasida tudalan ima sahatna. Hamo kadongan sahuria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus. Nunga sahatita tuminggu Advent na paduahon. Laho paingoton dohot padungohon hita. Padungohon huria. Tu panagamon. Diharoro ni Yesus padua halihon. Dada tubuh beibana di barani pinahan. Dang nagabejol ma beibana. Alai narodo ibana di bagasan hasangapon. Rap dohot akka suru-suruanna. Ima laho manguhum. Portibion dohot mangalehon upa. Hatuaon lasniroha pasu-pasu hangoluan tuakana makabiari iban. Jala di bagasan ngolutta di hasianganon ikut do toktong parhato pototta. Godang do akana masa naik konta bolus. Ima las niroha dohot akka arsak niroha. Jalangolu ni halak na porsea na makabiari de bata. Justru di paadop do tuaka situasi na songoni. Tungolu akka na maol na borat. Di hasianganon. Alai patuduhon. Hina arga ningolu nasian debatadui. Ala ngolu ni halak na porsea ima ngolu na berjuang. Ngolu ni halak na porsea ima ngolu na marporang. Ngolu ni halak na porsea ima naikon manaluhon portibion. Dada marhite gogot tasadiri. Dada marhite parbino tuwatta sadiri. Dada marhite aka pikiran dohot aka haadongon. Alai marhite-hite nadi patogu debata hita
hapor seaotta lau manaluhon portibion. Molo portibion saya berusaha do lau menjajah patudukon manaluhon ngolu ni akahalak nama kabiari debata. Berusaha do portibion lau patuduon huasona hagogoonna dada holam marhite-hite na balga idaon dada holan marhite-hite na maniop huaso na martaduk lau manaluhon akahalak na porsea. Alay malodo portibion lau mamakke nasa na adong gabi ula-ulana bahkan gulomit virus boy do patudukon ngoluta mabiar-biari hita mengancam ngoluton dada holan ngolu hapor seaupe boy do dipatuduki. Ido ubain masa kaparu kilo bolon alana halak na porsea halak na marhabiaran tu debata ikon dotoktong okuota adong bedo hagaliotta adong bedo hahurangatta keterbatasatta adong bedo aka hagaleotta asa di celah-celah nasongoni dina adong lubang angin marhite hagaleon marhite keterbatasan marhite ketidakmampuan disido dipakai dibain kesempatan lau patudukon lau mangela asa boy hita tuduk tibana tu nanaing maparhatu baton ngolutai ido ubain molodung halak na porsea halak Kristen sotung taetong naso mangulahod dosa bi moloringgas salak marminggu naposo ni debata naso merdosa be ido bay na didok di bukrom nunga sange mangulahon dosa dangadong besi ulahon na denggan nanggo sahalak alanido ubain dosai gabe marsitaonon hita alani dosai ikol laborat ma parukilon taonotta alani dosatai lam godang makapangujunan rongom ta adopi di tonga-tonga ni hasianganon jala sadi hari hita gale disima hita tinggang madeb songoni do bangsa Israel hamwak kamanginang 430 tahun bangsa Israel di parhatoban di Mesir Sukot parukilon di tahun alani dosa alani pemberontakan alani namangalo dopak debata 70 tahun nasida terbuang di Babel dipatuduk Raja Nebukadnesar ikong gabe mangai situtu nasida iko sorat holem
nang pe bukado si malolong alay dang boy marnida nang pe besar do mataniari alay dang boy tiur di ida ala ni sukot ni partinaonan hahasiton parukilon akan adodok dituhuk di tonga-tonga ni nguluna asa sianita bereng aku amanginang hiragumodang do berengon sejarah ni bangsa Israel terbuang di Parhatoban ala ni dosa hajahaton na sedoktong mabain tersinggung ate-ate ni debata na jobo mabain hacit rohani debata na mabain jojot tersunggul mabain marsi jongjong ate-ate ni debata gabi tarimas tunasida songoni do jojot ngolutta yakka manginang songoni do jojot ngolutta nang pesipata marnida dohita alayati bohado dang boy tiur panatap nai ala ni adong mabain mga beti si malolong tai dang boy tiur marnida ala mungkin godang aka persoalan nata adopi mungkin godang aka hamaolon nata adopi jala lumobi di bagasan partikiatta saunari ati pohado hita masihol saunari di haluauni malungun hita songon bangsa Israel na di Parhatoban malungun nasida songon bangsa Israel na tarbuang di Babel hirasodong haluaon mamereng tu siamun di datu habirang di bereng na humaliang dangadong tada-tada pemulihan dangadong tada-tada haluaon hira na manggogo huaso ni portibion mangodoton ngolunasida adong pehasil ni naniulana soy bebas nasida tabayak ko jolo ujo bangsota dijajah na jolo molo marcerita na tua-tua ni bayi lumobi di masa ni nippong ninna sira pesoboy digugut adong pe pinahalobu dang nasida na punasa adong pe akaparbuan ni naniula dang nasida na punasa alay ko di pasaha doi tu pamareta nippong iroban na tikkini ninna hacit situtu ngoluna dang adong sira sabun pe dang adong go matusa anggo hita kana posora dang adong be takas manadai gulomit marsolotan di baju-bajui ay dang adong sabun dang adong deterjen luar biasa sukot ni parnguluon diae bangsota ditiki penjajahan alasai ringgas do dainang dohot damang hudul di labung ni pasusuduan lau marcerita aha nani alaman nasida tuhami akaya nakonna hamo kamanginang penjajahan nang sahat tu saunari pe saya toktong doya dong alana sibolis setan lamanggasa dunuai dakola tu akahala na sumarminggu iro tu akahana na ringgas marminggu bahkan tu akana poso ni debata ido bena adong hata na madok hata surgo alay roha banua toru hata surgo alay roha banua toru
songon penganten na dirias dan adong tarida bercak-bercak di bagasan bohi alai dung dipaias bohi tarida asli jojo dora songon inang ngolu nih halak na porsea nang satu saunari riko dora songon inang ngolu tahita na di bagas joroon ido bena saita hari koton pemulihan hasesani dosa asa dipaya sudah percikan kotor na menajiskan asa gabe tahir badia jala iko sudedo hita mangokuhoni akka manginang jala ido ubain parpesalmen di bagasan turpuk tahun martangi yang ibana martangi doan ibana mangelek ibana tu adopan ni debata huhut madok mauliate ala saya diingot debata do asini rohana tu bangsoi dang diingot murukna dang diingot rimasna dang dosa ni bangsoi no balga di ida debata alai dihapus doa teatena dibain ijurna tuadorana mulak memaafkan bangso Israel sia sude hahurangan dosa dibuan haruar sian parhatubanan Mesir dibuan haruar sian habuangan dada marhite bangso Israel terpilit mabuan nasida siani alai justru naso mungkin diroha ima Raja Kores sileban dipakai debata lao paluason mulak bangso Israel sian tano habuangan Sanita ida hamak kamanginang muranai HP dia dupan ni debata mabain dalan haluaun patupahon pemulihan dia kahalak nani asianna ima sonari gabe hiburan apul-apul tuhita tuhuria di masa saunari pabua diingot debata do holong ni rohanai tubang sonai dimaafkan dakola dimaafkan dakolan disesa dosana alai dibuan mulak tutano Kanaan ima haluau molo didok topik minggu di bagasan sadarion ima nunga jonok haluau ni ikon naing uhir honot tadoi tu bagasan ate-atetta suraton akamanginang diat penna padua honon madok nunga jonok haluau ni dang daobe imanen ninda ngajonok dang iko baeno be mik nama segugu dang punga jonok hatanunga jonok hamo kamanginang dang dihuta ni halahabbe dang dijabu ni halahabbe alai nunga jonok dijabum nunga jonok di lapungmu nunga jonok di dia ho jongjong nunga jonok ingot nunga jonok haluau ni dang daobe dang holang alani ala nunga jonok hatuaon lasni roha haluaon porlu mahita hamakamanginang dirok di bagasan turpukta sadarion asa tatangihon suarana sai tangihonok kudo manangaha nanidok ni debata Jahoba molo debata madok odo anakku nahina holongan ni rohaku tangi hokamu ma ibana
Yesus anak haholongan ni debata. Manangisen na manangihon suara ni Tuhan Yesus. Suara ni debata. Nunga di bagasan ibana haluauni. Nunga di bagasan ibana hatuauni. Bisan sadi hari dope. Tatangihon. Tapatinggil si pariotai. Tumangion hata ni debata. Puasa makamanginang. Di masa saunari ngasudehi tapake Android. Gudang dori si sonari akka SMS hata informasi alana holar di ketik saunari kirim share ngasa hati tu hita sian Jepang sian Australia sian luar negeri sian nasoha motoran sian nasoha dalanan nasoha pesawatan alai sadetik dung di share ngasa hati tu hita ngata jaha ati bohado hita hamo kamanginang sude nata berege sude nata bereng disi tanpa sadar langsung share muse tu akka donganna asa gabi perbarita na baru hapedang taboto barita ahadui alana sono nakin gudang do na naing maparhatubat to kita, naing madabuhok kita. Gudang na sonari barita bohong, barita hoax, dakulan kabar sip benwaing. Alana nga lama koran sip. Sumber informasi bohong inanadi barupani nang pesoi ni adeba di bagasan. Alanai boy do sadari do iro na berlangganan. Alay mo lo marhite SMS, marhite WA, marhite akan natatiop saunari di bagasan detik nga satu hitak informasi dakajahaan. Molo gudang dope mese grup natatopang. Sadia gudang hola makapusi habis waktu, habis jam-jam di bagasan sadari olo mahatinggalan na kaulaon. Sega maparsauran. Dohot gudang dope pakoroni tuhita makamanginang. Alani dope nantian saunari adpen dungo. Hobes nunga junok. Alani do tangihon masuara ni debata hata manangihon nani do nadison dede holam mabige. Mulai do Raja Salomo tangihon mahataki ale anaha. Parrohahon simak. Parateatehon. Jaladung di parateatehon. Disimak di parroahon. Adung dope muse naubagas nanaing dipangido siani hangoluhon. Hatani debata hangoluhon. Molo hata ni debata da pola ikut jolo bado tutu sitong doon daung do gabus do molo hata ni debata hangoluhon nabi nagemi hangoluhon hapor seai hata hapor seai main di bagasan tindakan sehari-hari lakukan hidupi. Sai tangihonok kudo manangaha nanidok ni debata. Unang mananidok ni jolma. Unang mapareta aturan narosia portibio rumikot dihita. Alai ikon aturan ni debatado, hata ni debatado. Tagan so diaturhon akana ditonga-tonga ni portibion. Nunga parjului diatur hod debata. Terlebak do portibion mangatur honi. Dupe di jaha di bege. Baru pe asa di pasar. Alayang go debata. Dangadong lama. Dangadong usang.
alai hatani debata saunari marsogot haduan mula kerata dia kahalak na porsea molo ditangi hodoi molo di begedoi molo di parwaon jala molo di hangoluhon didok di bagasan turpuk taon di parbagado hasonangan tu bangsona tu ibana nama nangihon suarani debata jala dihalak nama nangihon hatani debata disido gabe tinggil si pareonna sialap igauna pe malo makatai makataho nakahata na maripola dang nagabe menyinggung perasaan ni donganna dang nama bay marsahit akadonganna alai hata na tonggi namar parbue hata na maripola ido dia kahalak nama nangihon hata ni debata jala hati goran ni debatado nagabe hangoluanna hata ni debata naparon hati gora doh dami dirok naki di bagasan turpuhon jala masih umaan hati goran dohot hadameon saling mendukung saling menopang hati goran dohot hadameon daktar sirang sian ngolu ni akahalak nama nangihon hatani debata jala dirok martubur sian tanui hasitongan jala hati goran manatap sian banuagijang luar biasa ngolu ni halak nasai manangihon suara ni debata tanona martubur akasuasuanan mananga hape disuan marparbue manang dia pedisuan martubur do denggan subur tanona ni degena subur tano nani ulana dang hasang ima halak nama nangihon hatani debata ala hati gora dota sitonga diargaho tikina diula-ulaonna diradoti aka nadinggan lomoni rohani debata jala sedoktong mangolu di bagasan ibana hati goran nasian debata jala didok muse sai lehonon ni jahoba do huhut nadinggani jadi lehonon tutano nami ma parbuena luar biasa hamaka manginang halak nasai mangolu di bagasan hatani debata menjadi akan nadinggan di bagasan ngoluna pulih sehat semangat margogo maka kerinduan dia kahalak nama nangion hatani debata realisasi nyata di bagasan ngoluna dakula nangan-nangan alai dipatuduh doi semangat hidup ni bana tarida emosional iman di bagasan ni bana lau maka tidakon hatani debata nabi negenai naboy pay baruhon merubah hidup lau patubuhon las niroha ngolu di bagasan ibana jalana parpudi di naki di bagasan turpuk taon mardalan mahati gorad di jolona jala patongonon nama lakkanasida tudalan mardalan hati goran di jolona jala patudonna lakkan dakya tartuk-tuk halak nasai toktong radi manangihon hatani debata dakya tartuk-tuk dakya kecewa dakya tarhirim jadi molo hiatar hirim tadda ketidakpercayaan dui hiadu hamu tarhirim mawanginang ingin manuhor golang dang tartuhor sa golangin bagurbak tanganna nai marsipatu nai baru hapilang bodi tuhor magurbak pak nai dang boy marde tada ketidakpercayaan
Anggo halak Kristen halak na Porsia ikununa ngolo tarhirim. Pamolo sobui sonari HP tuhor mersugut haduan. Masih ada waktu. Daudu panatapnya kahalak na Porsia. Daudu panatap ni halak na Porsia. Ala diida ibana do takas marhite ha Porsia onna na papatar tu dirina. Posni rohana nasohya di ida, nasohya di BG, pasti Tuhan tunjukkan di dalam kehidupannya. Amin akamaginang? Amin. Iko songoni dong olutta, molo halak na Porsia, na rindu pemulihan siat debata ala nunga di sesa dosam, nunga di pamalum sahibmu, jala molado pe sahibmu saunari. Akatahir-tahir namai, nabui diae namai, nabui di tahun namai, murah namai, dia dopan itu hatai lau pamaluponi, molo retak keluargam saunari, pada udau adong keluarga saunari, rindu pemulihan murah namai, dia dopan itu hatai, ai di baga-bagau leonon nahasonangan, tuaka na olo tumangihon hatani debata atong margogo mahita ka manginang saita leo marohatta tu mangion hata ni debata unang marnaloja hita unang bosan hita alay ganu pari sai hata ni debatama sai toktong tatarehon di bagasan si pareota ay di leo do tu hita kemampuan gogo lumobi ma pamalumon na do hita jala pasahaton na tibu las niroha pasu-pasu di bagasan ngoluta. Amin martangyang mahita. Mauliate madihuali Tuhan nami nunga di baga-baga ko hasonangan jala marhite topik minggu nunga jonok. Dinautangi ho kami hatami nunga di bagasak kami be hatu auni. Jalan nunga patar be di hami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Holan makanguluhon nama hami. Mangulahon nama hami. Alani pargugoi hami ale Tuhan jala padungo hami. Asa unang mulak kami tu bakko na robi. Hauton. Dohot akka hagaleoni. Alay to di parbadia mana margogo. Nasa toktong paingoton do padungo kami asa tung huok kami hodo de bata naung mangalehon dohot paradehon hangoluad de hami naung di patu pahotu bangsom na jolo tu bangsom nuaeng dohot tu aka generasi na mangihut dope ay sahali doi di patu pahorodi saleleng nileleng na. Atong pasu-pasu mahami sude ruas ni huriam. Na tumangion hatam di joromon nang diganup bagas na sidabe nuaing. Asa tung margogo. Jala marlas ni roha. Patuluson pasauton ulaon hati goran. Dohot dami nasiako. Jala molotung hurang di hami. Homa manggohi. Molotung gale jala dang margogo hami sai homa marhite to dim margogo ihok kami pamalum matuhan sude nasa sahit siak kami lumobi ruas ni huriam akan namar sahit nama kalunguton hamalumon sai pahipas jala pamalum nasida sarihon Tuhan akan nasubui jupangan ngolus siganu pari ukapitu parkarejuan dia kahalak na mga lului jala pature parngoluon nami lumobi ditongan ni bangso nami asa tunggok las ni rohanami luhut akka hamaolon dohot akka si taonon na borat di bangso nami muradui diho laho paturehon asa tumboy huati dako kami hodo debata panggom-gom di hami. Pasu-pasu matuhan pilkada, pasu-pasu sinodi godang, asa boy musim marhiti akan naposom na terpilit. Terjadi pemulihan
di tongani bangsa nami lumobi di pematang siantar. Terjadi pemulihan di tonga-tonga ni Huriam HKBP asa gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Mula-mulak kami siat joromon paluas sami di bagasat dame. Taripar tu bagas nami jala marlas ni roha manguduti pardalanan nami maratfen managam las ni roha tuhaon marhite Yesus Kristus hupuji hami maguarm. Amin. Merada hita huhut papungu pedean tujolo. Ketikip sonari daputon matuhani unang udang sedali dengo cepet molumi nungarane hasonakan desurkui las maroham dikotilon jala mahalos nai nungarane hasonakan desurgui unang adong nangosada nasopat jambar disi. Ketikip sonari daputon matuhani unang godan sedali dengo cepet molumi nungarane hasonakan desurgui sada nasobat jambar disi suan maholong ni roha di rumah Tuhan dai las maroham dikotilon jalo mabalosi nungarane desurgui unang adon nangosada nasopat jambar disi. Nunga tabege hata ni debata napaingoton hita asa sai tatangihon nanidok ni debata Jahuba di perbaga-baga do hasonangan tu bangsona nang tuhita akan aniasianna nunga jonok hasonangani ima haluaon nabinuan ni Yesus Kristus anak nai tongodo donokdo hatuaoni diakana makkabiari ibana atong tapaposma rohatta jala hibul rohatta paimaima hasasaut ni baga-baga nasian debata. Ale Tuhan debata, saya patinggil si pareon nami, tumangihon baga-bagami, bain haluaw nami. Sai tapakilala dope biar ni roha, hinor ni kopit sapulusia nasora marhaujungan
sian portibion tapakilalahod do nang pangotak ni COVID-19 sia gabe humurang aka paddaramata di parungu 2 tahun alai pos maru hatta di baga-bagan itu hatta sadarion nunga junok haluauni masih tukulan jala masih apulan mahita jala tangi di hatani nanidok ni debatatta Lasniru hadang apalang domangku hiru haki tumbine gesuarana dinaru Tuhan dai sai mardongan olo polo huria madagamu barada daruh Tuhan amin sai tibu maru ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus hupasata mi masian na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gergir hami maduk mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin Rasadani lehon Rudi pamataku Osadohon guguki Rudi saluhun mataku Upasahat itu Yesus satu kudung Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangagu Aiho dona puna harajaun dohot hagukun rodi hasangapun salelengi leleng na amen mulak mahita di bagasan dami tajalo mapasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asi marohana midahita di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe amin Amin, amin, amin. Selamat Advent Madihita, salam sehat, Horasma.